Cette émission est déconseillée aux moins de 18 ans. Bonjour, je m'appelle Bilal, comme la tempête tropicale. Et toi, comment tu t'appelles ? Moi, je te donne un petit nom comme ça, là. Moi, je te dis, tu t'appelles Garance. Parce que toi et moi, on va faire une tempête tropicale. Moi, je suis un pro gamer de Fortnite. J'ai fait beaucoup de tournois. Mais maintenant, on switch un petit peu, on fait un petit peu d'autres trucs. Maintenant, on joue un petit peu à Candy Crush. Je suis dou, dou, dou. Bon, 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 baton est dou, net, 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 moi, hein. Moi, je cherche personne. C'est les gens qui me cherchent. Parce que j'ai déjà tout dans le vie, moi. J'ai tout, j'ai la case. Moi, je cherche à donner l'amour à toi. À toi, maman. Mon maison, c'est juste un étage, hein, rien de extra. Mais pour toi, maman, je peux t'emmener au septième étage. Moi, mo konpar beaucoup à Christian Grey. Parce que je fais donner beaucoup bon. Moi, je donne beaucoup, beaucoup bon. Mais je te donne mon numéro, ok ? C'est 999. Parce que tu auras besoin d'appeler les urgences. Les, ça même. Tu as compris ? Tu sais c'est quoi Mars Quartier ? Avec moi, tu vas trouver, hein. Sharon, to kone kapav sponsorize sa lemision la? Ki to pe koze? Cette émission vous est présentée par bann produits ménagers de la marque X. Vre? Non, Sharon, nou pe explik bann anonser la kouma fer sa. Contactez-nous sur le 5 253 09 39. 5 253 09 39.